E ai ki tētahi hapū o Tauranga, e ōkawa ana tō rātou hono ki te whaitua o te tāone. Kua mana tērā kōrero ināianei i tētahi rīpoata huakanga hou nā te Kaunihera o Tauranga i te hurainatanga o tētahi o ngā pā tawhito o Ngāi Tamarāwaho me ngā tohutohu e kī ana ki te hahua ake ētahi koiwi tangata me whakamutu ngā mahi hanganga katoa ki reira. Kei a Hania Douglas ngā whakamārama. Otamataha, he pā kāinga i te pokapū o Tauranga, kua roa i ngā ringa o te Karauna. Our occupation of the site for that period of time right up until the confiscation. Takitimu Waka lands in Otamataha 600 years ago. So from that time on this is occupied by my ancestors. That's 30 generations of occupation. Heoi i tēnei rā, kua kī te Kaunihera o Tauranga Moana kei te tika ngā kōrero a te iwi. He mea taunaki e tētahi pūrongo huakanga hou. This is very significant because this pā site is central to the story of Tauranga Moana and the history of it. Tērā te hiahia o te kaunihera me te hapū o Ngāi Tamarāwaho kia tū he whare taonga i te huarahi mohoa o Cliff. Ka tahuri rātou ki te rangahau i te whenua ma te puoko hihi whenua, ka kitea he taunakitanga mo te pā o Ōtamataha. There are likely to be significant remains found under the ground here, whether it's pre-European pā settlement but also some early European artefacts as well we expect to find here. E ai ki ngā tūtohu o te pūrongo, ki te kitea he kōiwi tangata, ka whakakorea ngā mahi. Engari, hei tā Peri Kohu, e kore tēnā whakapae e whai hua. There's no human remains here as far as I understand, the not the pā, pā site proper, we didn't bury in the pā site. You know, that's a different place, a different area designated for that purpose. Ahakoa te whakatau, e whakaae ana ngā taha e rua ka koke ngātahi rātou. Hānia Douglas, Te Karere.